Коскалаахыт. Былыр коскалаахыт жугахтахан олар буттар. Тоғы булбуттарын бириге үлестен ахысылжы буттар. Бир күн болтуу бар буттар. Кеһә тухта болда соох төңнүбүттер. Жээлергер төңнөн иһэн ыт солтан кемере түһэрэн кэбиспит куһуок этин булан ылбыт. Булбут эттерин жээлергер ирдьэн сиэри олорон бути иккиэн сиэтахпитини тотуу суохпут. Онон ыты хаяан далбынныахха дии саныыр коска онна: «Доочуог, иһитере, эппитин бу киэһэ сиэмиэххэ аны түүн ким үчүгэй түүрү түһээбит ол сиэтин». Ыт коска албынныырын сэрейдер да сөбүлэммит, ыттаах коска утуйан хаалбыттар. Ыт уута төрүт кэлбэтэх. Били киэһэ уурбут эттерин туран: «Сиэн кэбиспит». Онна дьа туйбут. Сарсыарда коска тураат, икки ирин атаанан ньукхайдана. «О, дьэ, мин бэртээхэй түүрү түһээдим. Арай, улахан убайым аах коска анчалаах хара баачурден уолламмыттар. Ол үөрүүтүгэр миигин ыҥыран ас бөҕүнү аһаттылар. Онно көтөр, таях, таба этин талбыда. Мин сие да сие». Ыт сите саҥарбакка: кэпсээме доҕор, эн эт сие олор оргун көрбүтүм. Эчи эмиһэ бэрт эбит, ымсыырбытым иһин хайыамый, ыҥыртарыыта суох аһаабат буоллаҕым дии. Ол иһин дьиэбэр кэлэн доҕорум тото аһаата диэммин били бэҕэһээ уурбут эппипитин сиэн кэбиспитим. Коска кыыһырбыт омунугар курдьугунуу ыкка түһэр. Онтон ыла коскалаахыт бииргэ олорбат буолбуттар. Кинилэр бириҥҥээҥҥи диэри бэйэ-бэйэлэрин сөбүлээбэттэр.